choix ont fait de moi du cauchemar, de crainte que je te reconnaisse pas. Mais comprends que j'ai perdu plus que j'avais. Et attends, j'ai pas fini de tomber. Maintenant je comprends que c'était pour toi que je me sentais fort. Quelque chose s'est cassé, je suis brûlé dedans dehors. D'accord, ok pour me laisser tomber. Oh d'accord, plus grand chose pour m'accrocher. Je fais semblant de me demander qui a eu raison ou tort. Si je savais pas, je serais peut-être en train de me battre encore. Je ne peux plus caler mon pas sur ton pas. Alors d'accord, le cinquième titre de l'album, c'est peut-être le titre le plus ancien en réalité, enfin en ce qui me concerne, parce que c'était un morceau que je traînais avec mon premier groupe de blues rock quand j'étais à Bordeaux il y a une douzaine, quinzaine d'années, qui existait en anglais sous un format très hard, heavy metal, etc. Et que j'ai un peu ressorti de mes cartons, et puis comme mes influences ont un peu évolué aussi, et que je suis beaucoup moins blues rock et beaucoup plus blues swamp, etc., je lui ai donné une couleur un peu J.J. Cale. Enfin, dans ma tête, j'avais une couleur un peu J.J. Cale. Et je l'ai amené à Laurent en disant, alors c'est pareil, le texte n'est pas en soi extraordinaire, hein, c'est sûr des questions d'amour déçu, tourmenté, etc. Et je l'ai amené à Laurent, alors avec comme d'habitude une feuille de route assez précise en disant j'aimerais bien que ça sonne comme le Clapton J.J. Cale Road to Escondido. C'est-à-dire un mélange du style de J.J. Cale, Les Six Morts, très dépouillé, puis un mélange quand même de J.J. Cale vu par Clapton, notamment sur 461 Océan Boulevard, avec plein de pédales wah-wah, etc. Et on a commencé à lancer ce titre, à le jouer à l'acoustique, et immédiatement c'est vrai qu'il y avait ce groove, cette couleur, puis on s'est amusé à le chanter à deux voix la plupart du temps, alors Laurent avec une belle voix grave qui est la sienne, puis moi avec ma voix de tapette, normal, voilà. Et on arrive à ce résultat qui je trouve est extrêmement sympa. Alors on l'a pas encore joué sur scène, mais je pense que ce sera pour notre premier concert en électrique, concert de lancement du disque. Ouais, et alors ce qu'il y a eu d'intéressant, c'est que alors forcément, je connais un peu Eric Clapton. J'ai écouté un peu, donc forcément j'ai pris la Strato. Première chose, je vais prendre la Strato Caster pour les connaisseurs. J'ai branché ça dans un ampli Fender, j'ai mis une wah-wah, et ce qui est très rigolo, c'est qu'on était dans la régie, et pas dans l'endroit où on enregistre, juste à côté, là. Et j'ai dit à Jean-Christophe, bah tiens, on pourrait faire ça. Et j'ai mis un micro pour voir un peu ce que ça donnait. Et en fait, j'ai fait tout en une prise. Et le solo, il était sur place, et j'y ai pas retouché depuis d'ailleurs. Et ça donne un... Ouais, c'est vrai que ça... On lorne du côté de J.J. Cale, Clapton, Road to Escondido, avec toute la modestie. Oui, oui, bien sûr, c'est la caractérise, bien entendu. Mais voilà, donc encore un peu un côté J.J. Cale sur cet album avec cette chanson-là. D'accord.